malih titiang mapanjang atur puniki, duaning mungguing bebaosan titiang sareng keluarga titiang dados jumah ring Guliang. Ampun pada jangkep, ampun pada aduk, tur maning mungguing pawarengan puniki sampun nénten wénten kapiambeng punapa-punapi. Uningayang titiang sakadi atur upacara pawiwahané puniki sampun kabaos arsa wiwaha.